Egento kiansugumete number one, korigia ekerogo kia obo MCA bwa Nyatek ward, egento naroche nkeri ng'a egapu nero ya oborai. Na egapu ya oborai ere ororo, nere ng'aki, abanto baito bakoboka ekemaambia baka chikura. Ekero baakire chikura, babwate amaroro amanene ya ebinto batakire bakorwa. Twachora abanto, abanto aba twachorire, mbari gokora ba meet expectation ya abanto aba, nonye 50%, nonye 40%. Okonyora abanto aba, mbari goika to that level. So nkarora ng'a ekero oiboire koba omorai, tori gokira mpaka ribaga riago riike, gose mpaka emiaka emiaka ete, ogosoka kore omoke, kwachaka koorokia abanto bamino inki. So inche oborai bwane nabochakete kinde primary, buna nasoete esukuru baby class yaani for nursery, nigo naete oborai. Korwa class one mpaka form four, hakuna mahali nanya koba ntari morai. Gaite monitor gose class prefect ebinto buna ebio. Nabeire class mpaka mpaka ecollege, mpaka oborai bwa abasae ekanisa, ande onsi I've been a leader. So tiri nkoganya nate tori koganya ekero kwarorire egap kero buna omorai, you chip in koa richibu richibu ase abanto. So egento egetang'ani naroche ng'a egap nero ya abarai togochora, mbari gokorera abana abanto baito amaendereo buna batagete. Number two, egento kia- kiagerete nge- nga- nkarora buna omo- nga- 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 ngatenena obo- oborai buna omo buna omorai, buna omosae, nkeri ng'aki, eke engaki enyinge abasae baborwe ribaga, batacherwa inse, riogi riabo ndiri koigwekana. So ntotagete omorai oranyare kobarwanerera eriogi ria omosae rigwekane. Kwarire? So nomorai rirorio rinde koigwekana onye tori gosoka na oboremu osoke koria ekero ekerogo irrespective of where you come from no onye seino seino more abataka gose efamiri ende kere entaka gose tebwati kende aye ogosoka aye as an individual naye nabo ogochaka ororeri rwa oborai gose aye beka omosae omosae no nabo ogochaka egento kebe egento ekenene so you don't need to be wait to be told. You go out you fit. So naki kiagete ngasoka buna omosae korwanera abasae baminto banyore nabo eriogi, abasae baminto banyore keria banya batagete konyora. Like now, chiopportunity chinyinge chire isiko aa chinyinge sana, toranse gokwana rero mpaka mambia, chie chigasi, chia oboremi, chia ebiashara, lakini abasae mbari gochinyora because batabwati abasae bamwabo bakobaegere, baka baria bamaete emechando baeteire. Because abasae buna intwe twaetire emechando emenge ase oborai obocha korwa family levels to where we are. So we need to make people abasae bande mbatagete omonto kobabwata, obasukia ake iga baikera banyora chinguru babe abanto. So naki ekega ekegenge ekenene kiagerete ng'a tari ase oborai. So that I give youths hope ng'e abasae ogosemeria ng'a obogima obo bwabo mbabwate omonto oranyare kobarwanerera. Okay. Eh.